gutigana nayo mwanchumulire ni gutokende maseye mogoika kaunti ya Nyamira. Astoro che serikali ya Kenya Kwanza egendete nemiroberio yo kwagacha chinyomba chirigorire insekegima asikolende kaunti ya Nyamira nigegendete koroberia na kibwenete kwagacha industrial park asense meli ya Sironga. Ndo mwanchumuligereria asorgongo rwa Sironga nigoromanyikaine asokorosia amatoboli ase umurikita bakagotale chinseme cyo naboigo gosanga nabonchereria abagwaka naboigo konya amatoboli asibaba gosanga nakibabere bagokonyeka kubwatikana no bonchereria bwa matoboli kurende nigo baba kurwa obasemya gochia ase abasaye wesokya bene naboigo kurigia emerimo gose amabaga yemerimo gwetera okwerika asokweneke bunanko enyorera bare engere yabo ya kiralituko murikito Job Maangi no roboti ru Bunchoreri bwa matoboli na bwogete mugongo asobote nenkubwa ensemo ya Sironga egotoka ase kaunti Nyamira ase serikali enene ebegete merobelio yogo chikwagacha chinyomba na boigo serikali ya kaunti Nyamira ebegete merobelio kwagacha ensemo ebiwanda ekorokwa industrial park county. Hizo ekari 50 tutatumia kujenga nyumba katika phase 1. Tunapanga kujenga nyumba 10,000 hapa Nyamira. Chase industrial park ya Sironga. Entekene kia tosikemotwe. Mwalemi orio atawena punde mechoka. Kore mire miaka yose lakini tarigotenenga. Ebi meribie ino binyare konyori igori mara kabere na gwetanya. Ntoira getambukiro gutalira ensemeyo elinde komanya asoboime igoro yensemeye nenchera obunchireria bwensemeyo bwa matoboli bogendrete enseme abamenyi mbatera ensemeye no bakonyora omugati obo okera lituko ko bwane bunanga ngukwana iga mugakona asirete kale sana lakini ngaira na roche iga nganyora njirendete yera nkwanya ngaira na gocha roche iga ngangea kuna korosie esikeye iga kuna korosia na kuna kubeke vitaboli kana na koni none bibese na konyera abana mono mone kya mataboli aya tokonyire ara tokonyira abana gusuki guchie skuru ngende getanga ni nza gukora kuna certificate ya ndikire nyomba njino mo engineer bona engineer ndo mo engineer na jina je tokotema ngajigonjo kana jiobisi asaba sango batebi gende kerororo tokoje tubwatirane gasi kwanya kwebolia ncheraki amatoboli akorosigwa oyo noro omurobeli bakobwatia kurwa koba etente mbaka sambu koba amatoboli acha kana na chagete na tiringete sike karaba nkaumura mataboli aya nse ngayagororokia ngabeke mesingi kaya tubabuya na ndego iketa keiro tubebuya ne metura egera mataboli atatu rwemburasarike ekera gwakorire kubeka gabu ngoirore metienye 3 ekera kwairire metienye 3 kwamanya koira sa mataboli ali kwa yabeka amo kwari abantu bako gusambira kwari gine chingo bona yansambite iga ekera ajire nasoki kuchipara nari nandi nabantu bako nsombera kuchipara egera nanyora customer nonya nigo mbatwerera egatia makongu bagwetera asobonchureria obo muchando togwetera na bato ko yasamba twayabika para customer yabura baka fence iga onto karra ya kera no totegemete ma no tiendite yo batoire tugasogwa kamatobo ensemo yo kwagacha ku industrial park anaro babwate igoro yo moroberio yo ntorora so konya kolega simini gwari kuna bagocha we just move ntoigo pisha na serikali ndio tamandero serikali etoeresere buya to understand ni isagotoka na masomo getata keire kero kende gosentwa ya soma mapeme taracha tujikonyora bantu mbacha kurwa se bakurwa bache konyora ngana bubacha konyora chigasiga iga Ginko reporteria Ndizi TV kurwa se kaunti Nyamira Job Maangi.